nous avons le plaisir d'accueillir Mariuska Mukwege, l'artiste brazzavilloise, dans son spectacle Slam Unité. Mariuska est en résidence à Waza depuis les 4 avril et elle a participé durant sa résidence à plusieurs à des ateliers, à des conférences et à des rencontres également. Et donc ces spectacles clôturent sa résidence au centre d'art Waza. Bon, cette fois, pas le silence mortel. Ma langue était un serpent au venin guérisseur. Elle attaque violemment pour soigner, pour guérir les âmes traumatisées. Je suis les pas du destructeur de l'apartheid. Je suis cette simple femme qui apporte à la guerre sans remède. Je tourne le dos contre l'indifférence et à toute sa cité. Que toutes mes phrases, larguées dans des oreilles attentionnées, puissent réanimer les corps et cœurs traumatisés. Prophétise. Cette fois, je vais devoir faire la loi. J'ai bien dit 3 fois, 7 fois que je ne reviendrai pas sur mes pas. Que le slam, on est là ou pas? Que le slam, DJ Spiloulou, mais la sauce. DJ Spiloulou, prophétise, homme de Dieu. Beauté africaine. Ton visage est immensément beau et lui. Tes yeux à la candeur des bonheurs font palpiter mes oreilles qui, en vain, veulent taire la luisance de tes yeux scintillants. Même la nuit, ton nez angéliquement posé me laisse péter et ahuri quand de ta voix de prince, tu m'appelles chérie. Mon corps tout entier se sent adoré. Tes mots que tu me susurres de ta voix suavement portent sur des cils qui enjôlent. Et tes frames pleins d'innocence m'apaisent. Et des fois, j'en bave. Mon corps tremblote à la simple vue de ton corps d'ébène. Et quand sans peine ma main glisse sur ta peau, ta voix se tait. Et je scrute les profondeurs de ta beauté assassine qui m'illumine et me déracine des terres où l'inquiétude se perd dans le miroitement de tes yeux. Les oreilles en chaleur, je chantonne dans les rues de nos plaisirs tant admirés. J'attends que le futur vienne et même en retard, il nous montrera sûrement le chemin à suivre car les voies de l'amour sont si tumultueuses que même le passé refuse de les emprunter. Et quand viendra le nouveau soleil, il faut que tu dises aux étoiles d'attendre car nos âges seront sûrement à leur soir. Mais j'attends comme on aime pour la première fois. J'attends comme la rose dévoile ses pétales pour la première fois lorsqu'elle éclot. J'attends comme la femme africaine attend son homme. Que le slam! Je ne me suis pas encore présentée, bien qu'on m'a bien présentée. Je vais me présenter en version slam. Que le slam! Oui, Brazza est petit, c'est ce qui fait sa grandeur. Dis-moi d'où tu viens, dis-moi de quelle ville es-tu, je te dirai qui tu es. Appelle-moi Brazzavilloise, ou mieux, Mwanamavula. Je te répondrai Yakamala Mundeko. Viens découvrir les profondeurs de Brazza la Verte. Je serai ton guide dans cette unique découverte. Viens voir comment l'imposante Tournambemba cohabite bien avec le récent pont du 15 août 1960. Viva Lipanda.
Sous le regard vigilant du majestueux fleuve Congo, viens voir comment le pont du Dieu te rappelle la bêtise humaine, la nôtre, celle de 1997. Tu entendras sûrement parler de Tatansoni, Mamangunga ou Kimpavita. Les esprits de ce Congo, viens apprécier la marée humaine du marché total. Tu comprendras que chez nous, l'ambiance est totale. De Poto Wenze, Bouetambongo, Itumbi, la Tieme, Mikalum, Filunga, Maba, tu ne cultiveras aucune haine. Car c'est là que Brazza métropolitaine est si belle. Oui, Brazza est petite. C'est ce qui fait sa grandeur. Dis-moi d'où tu viens, dis-moi de quelle ville es-tu, je te dirai qui tu es. Sur les hauteurs de la cité de 17, ton œil atteindra l'orgasme du regard face au panorama de Mavoula. Sur les grandes et petites artères de la capitale, tu entendras sûrement chanter les bantous de la capitale. Tu comprendras que c'est dans les deux Congos que la sape est née. Même un bébé qui vient de naître sait enfiler sa couche. Lol, la diatance est innée. Viens apprécier la gastronomie congolaise. Saka na loso, to kokona et mboto. Tu auras les doigts en miettes. Mais t'en fais pas, chez nous le savoir-vivre est notre repas préféré. Je ne te parle pas de l'histoire de Pierre, mais viens découvrir ceux qui, à l'international, ont su sublimer le nom de Mavoula. Oui, Brazza est petit, c'est ce qui fait sa grandeur. Donc, dis-moi d'où tu viens, dis-moi de quelle ville es-tu, je te dirai qui tu es. Que le slam! Quand dans le vaste ciel, le soleil décline jusqu'à l'horizon. Quand les couleurs nouvelles de ce ciel, se dessinent, ma plume se perd, mon âme dérive au gré de toutes ces métamorphoses. Ose comme métamorphose, ose. Mon âme se perd à la suite de ces métamorphoses comme ose. Et le bleu du ciel vire en sang rouge et en rose. Dans le noir de la nuit où seul domine la brise, quand le crépuscule bascule, quand le soir obscur arrive, le poète solitaire scrute à loisir son lieu pour voir sortir du noir. La blouse a diagnostiqué des pathologies poétiques sur la chair de ma plume pleine d'éthique. C'est avec une chirurgie des mots que la poésie j'ausculte, ficelée par l'anatomie de la langue aisée. Il m'a fallu réanimer les consonnes et les voyelles pour savourer la succulence du désir quand l'orthographe et la grammaire partousent mes textes. Dans le noir de la nuit où seul domine la brise, le poète solitaire scrute à loisir son lieu pour voir sortir du noir le verbe et sa maîtrise, attendant ses visions, l'extase dans les yeux. Cette poésie un peu diablaise, tantôt déesse, tantôt diablesse, elle qui sublime les dîners aux chandelles avec le verbe. Laisse-toi ensorceler par la magie des sonorités afin que tu atteignes la salivation des pupilles bien méritées. À cet instant où mes neurones tremblantes de plaisir d'enfanter des figures de style plus riches qu'une mine d'or, rien ne me fait incliner là où toute forme d'extase du décor linguistique est l'unique anesthésie contre la goraphobie. Silence.
Louis s'émoustille à l'écoute des murmures, ce mystérieux langage, ce commérage du vent qui s'étend dans mon être et lui fait des morsures, d'où s'écoulent des grands mondes captivants. Que ce slam circonscrit l'âme du silence, car les sensations du beau savent que le tréfonds n'a pas de potentiel concurrent quand la beauté des idées s'entremêle à celle de l'acte déclamatoire. Cette poésie, un peu folle, tantôt déesse, tantôt diablesse, elle qui sublime les dîners aux chandelles avec le verbe, laisse-toi ensorceler par la magie des sonorités, afin que tu atteignes la salivation des pupilles bien méritées. Par son texte, le poète vit, blasphème, exhorte et prie. Il y parle des anges qui l'habitent, des démons et leur montée subite, et de telles histoires d'amants, de saints et de fantômes. Il fait des grands livres, des volumes et des tomes. Poésie, tu as fait de moi l'artisan des lettres prodigieuses, afin que ma voix devienne tisserand des rêves refoulés, des réalités voilées, des espoirs emprisonnés. Quand bien même la puanteur de nos pas assombrit notre ciel étoilé, c'est par le parfum léger de nos déclamations vivifiées de souffle universel que chaque fois notre esprit sera apaisé. Cette poésie un peu folle, tantôt déesse, tantôt diablesse, elle qui sublime les dîners aux chandelles avec le verbe, laisse-toi ensorceler par la magie des sonorités, afin que tu aies la salivation des pupilles bien méritées. Dans le noir de la nuit où seul domine la brise, le poète solitaire scrute à loisir son lieu, pour voir sortir du noir le verbe et sa maîtrise, attendant ses visions, l'extase dans les yeux. Pour toi, je deviens noctambule. Dans ma bulle, je me réfugie pour collecter les mots les plus profonds, à toucher les cœurs, les emporter jusqu'aux portes de Babel. Ma belle, pour toi, je reste solitaire face à la lune pour mettre noir sur les pages blanches de l'humanité ces inspirations que tu me souffles, quand bien même tu sais parfois que mon ventre est orphelin d'un bon repas copieux, équilibré la veille. Et c'est là que tu m'envoies les textes les plus intemporels. Là, à l'instant où tu sais que parfois j'ai envie d'être dans les bras de Morphée. Là, à l'instant où tu sais que j'ai envie de ne penser plus qu'à aujourd'hui, de ne pas penser à demain, au réveil, au nouveau soleil. Je me plains peut-être trop, mais tu sais qu'avec toi je me plais. Tu fais de moi une reine dans ton règne. C'est poésie un peu folle, tantôt déesse, tantôt diablesse. Elle qui sublime les dîners aux chandelles avec le verbe, laisse-toi ensorceler par la magie des sonorités, afin que tu atteignes la salivation des pupilles bien méritées. Quand dans ce vaste ciel le soleil décline, quand les couleurs nouvelles de ce ciel se dessinent, ma plume se perd à la suite de ces métamorphoses. Ose rime comme ose rime comme métamorphose. Et dans ce ciel bleu qui vire en sang rouge et en rose, c'est le crépuscule qui arrive, qui bascule, et le soir venu, le soir obscur dans la nuit. Cette poésie un peu folle, tantôt déesse, tantôt diablesse, elle qui sublime les dîners aux chandelles avec le verbe, laisse-toi ensorceler par la magie des sonorités, afin que tu atteignes la salivation des pupilles bien méritées. Que le slam! Que le slam! Sans flamme! C'est la bière qui vous fait dormir ou quoi? Que le slam! Sans flamme!
la couleur et la clarté de tes yeux d'ange. Mais toute la vie se cherche dans la candeur de ton regard qui éblouit. L'amour, c'est fou et tiède telle l'insolence d'un premier baiser. L'air serait le confident idéal si le cours de la vie ne tournait pas le dos aux espoirs des premières rencontres. Des rencontres arrivées à temps et parties trop tôt. Des rencontres brisées prématurément par une pensée, mais qui survivent dans le silence d'un sourire remémoré, d'une promesse commémorée, dans le regret d'un monde à la mémoire moineau. Mes pensées s'envolent vers ce souvenir au bord du Congo. Je peux d'abord avoir de l'eau avant de continuer mon texte. Il y a du poison. Ouais, je t'aime trop. Ce souvenir au bord du Congo. Le majestueux fleuve Congo coulait avec ses eaux kaki et le chaud sourire d'une étoile accompagnait cet écoulement magique. L'amour, c'est fouettier tel le rêve d'un enfant. Il est d'une suavité ineffable qui vous fait vaciller tel les rameaux d'un palmier secoué par le zéphyr. Et je regardais dans son âme comme il regardait dans le mien. J'y voyais toute la splendeur d'un amour plein d'innocence et sans tergiverser. La douceur de ses lèvres de pomme se mêlait à la salivation des miennes. Sa douce peau, couleur ébène, le tapis sur lequel se déroulait, fondait le bouillonnement de mes neurones stressés. Je savourais chaque millimètre de son corps comme si toute ma vie en dépendait. Et lui, son voix explorait portion par portion, telle une loupe sur mon épiderme, frêle, tremblotant de ses caresses avec tant d'adresse et de noblesse. À l'instant, toute la vie se résumait à nous pour nous. Nous pour nous, pendant que la danse de nos corps devenait plus puissante que le débit du majestueux fleuve Congo qui nous épillait de sa rétine de guérisseuse. Amen. Et ses alentours qui procurent sérénité. Et moi, je continuais à débiter des sornettes, car son souffle sur moi avait déjà déclenché la sonnette. Quand bien même le ciel a commencé à pleurer de plaisir de voir deux créatures fusionner à cette création charnelle, naturelle, nous continuons à nous rendre un culte de satisfaction cellulaire jusqu'à ce que le mental s'en mêle et nous interpelle. Il est temps de rentrer avant que d'ici ne naisse un bébé noir. Que le slave! Que le slave! Chiquebito, papa. Amen. Alors, c'est quoi déjà le morceau suivant? C'est Scabin. Lubumbashi. J'ai vraiment eu la prétention d'écrire sur Lubumbashi. Je pourrais dire que j'ai eu l'humble prétention d'écrire sur Lubumbashi. Mais après, j'ai compris que une ville qui s'invente et se réinvente au quotidien au rythme des battements de cœur ne se comprend pas. Elle se vit tout simplement. Alors, après avoir compris cela, j'ai décidé que je ne vais pas déclamer sur Lubumbashi. Je vais clamer Lubumbashi. Alors, je ferai comme un bon petit écrivain fainéant qui prend son stylo, qui écrit et qui, devant un public, lit son texte. En prenant des ailes pour Louchi, j'ai vidé ma caboche d'infos louches pour faire le plein de découvertes dans la capitale du cuivre,
où toutes les poches n'en sont pas forcément ivres. Chikata. Je me donne à cette gymnastique cérébrale, changer mes habitudes brazzavilloises en ruchoises. Comprendre cette troisième contrée du Congo et à Lumumba. M'ouvrir à ces avenues remplies de pistes, de cambistes et des arbres. Au fil des métissages de culture, Louchi a perdu son visage de Isabelle. Tant mieux qu'il en soit ainsi pour les comportements. De la gécamine à l'hypnose, beaucoup d'eau ont coulé sous les ponts et ont stagné dans le lac de la mémoire commune. Comme un citoyen lambda, j'interroge tout ce qui s'offre à mes yeux. On me dit qu'ici, la convivialité est aussi constante que les coiffures de nos écolières. On me dit que son Altesse, la politesse, invite chez tous. Qu'en général, tu comprendras que le décalage horaire avec Kinshasa est aussi le décalage horreur avec Kinshasa. Chikata, chikata. On me dit qu'ici, ce que nous on appelle des baignoires à Brazza égale Kuluna. Qu'avec ou sans badge, avec ou sans bagage, on te détecte facilement par ton accent à dire caribou, jambo ou mbote. Si tu veux entrer dans la confidentialité, apprends à parler Swahili. Sois illuminé surtout par la joie qui se dégage d'une conversation autour des bouteilles de bière, des bouteilles d'alcool. C'est peut-être là que tu pourras aussi essayer de construire ton chemin de fer du retour sur le Lubumbashi. Kabondo. Oui, Lubumbashi a sa vie, Lubumbashi a sa réalité et ce qui est aussi exceptionnel, c'est la joie qui se dégage du visage de la vendeuse des fruits. La vendeuse de fruits, de celle qui échange avec le chinois, attisant tout le bruit jusqu'au point où tout le Qatar est alerte. Bon, là, j'exagère un peu. Comment pourrais-je parler de Lubumbashi, moi qui à peine je suis sortie des portes de Waza? Comment pouvez-vous expliquer que j'ose parler de Lubumbashi, moi qui ne suis pas allée au-delà du centre-ville? Comment pourrais-je parler d'une ville dont je n'ai pas fait la visite, la totale visite? Je vais t'accompagner. Alors, comment parler de cette ville, moi qui n'ai pas visité les ghettos, moi qui n'ai pas visité les banlieues, là où la population survit et non vit? Comment pourrais-je parler de Lubumbashi, là où je n'ai même pas vu, je n'ai même pas visité Kassapa, les orphelinats, où je n'ai pas visité les hôpitaux, je n'ai même pas pu visiter. Chez Spinoulou, ça a été là où je bossais avant quand même. Comment pourrais-je parler de Lubumbashi, moi qui sais à peine que les contours du centre Waza, mais j'ai pu quand même visiter, j'ai visité la Gécamine et j'ai vu comment l'histoire de cette ville se repose sur cette montagne artificielle. J'ai eu l'humble prétention de vouloir slammer sur Lubumbashi, mais à un moment donné, je craignais de me retrouver dans une sorte de labyrinthe intellectuel où je ne sais pas par où commencer et par où terminer. Mais j'ai fini par comprendre qu'en réalité, qu'une ville qui s'invente et se réinvente au rythme des battements de cœur ne se comprend pas.
qu'elle se respire tout simplement. Stratadance. Que le slam. Écoutez les choses, écoutez les choses. Ils sont jeunes et ambitieux. La pauvreté les empêche d'être heureux. Comment réaliser leurs rêves le plus précieux dans un continent qui se déchire et qui s'embrase dans des grandes flammes de feu? Sans réfléchir, ils décident de franchir la barrière de la pauvreté pour se lancer sur le chemin du bonheur, qui ne risque rien à rien comme trésor. Tout ce qui importe, c'est de retrouver son honneur. Mais le chemin sera long et douloureux. Au bord de la mer, ils rendent leur sort à Dieu. Ils pensent à leur mère, les larmes aux yeux. Traverser la Méditerranée le plus vite possible serait le mieux. Entre Tripoli et l'Italie, la mort est à leurs pieds. J'ai vu du haut de la Méditerranée la cupidité ensorceler l'homme blanc. Je l'ai vu déferler du Mont Blanc pour investir la terre où Lucie est née. J'ai vu le crucifix broyer le fétiche des sacrifices injustes faire du bénéfice. Le jardin n'est beau que par la diversité de ses fleurs. La terre n'est terre que par ses multiples couleurs. Dites-moi ce qui fait l'essence de l'arc-en-ciel. Je vous dirai ce qui fait le sens de l'humanité sous ce ciel. Dans les centres herbeuses de Gondwana, la gâchette face au récalcitrant a donné vie au trépas. J'ai vu le tronc entre virilité et boîte d'allumettes. J'ai vu la trahison renforcer le négrier dans sa tête. J'ai vu la rupture du cordon ombilical par l'infernal traversée de l'Atlantique. J'ai vu la faim et la soif
train de m'enchaîner. Ayez pleuré aujourd'hui encore. Je pense à mes malheureux aînés. Le jardin n'est beau que par la diversité de ses fleurs. La terre n'est terre que par ses multiples couleurs. Dites-moi ce qui fait l'essence de l'arc-en-ciel. Je vous dirai ce qui fait le sens de l'humanité sous ce ciel. À voir aujourd'hui comment la traite négrière a basculé. Fuite de cerveau, on va s'en revenir. À qui laissons-nous l'Afrique? Qui s'occupera de notre chère Afrique? Le jardin n'est beau que par la diversité de ses fleurs. La terre n'est terre que par ses multiples couleurs. Dites-moi ce qui fait le sens de l'arc-en-ciel. Je vous dirai ce qui fait le sens de l'humanité sous ce ciel. L'humanité ne forme qu'un, où les appartenances s'effacent sans doute aucun, où les peines de toute une foule n'appartiennent plus qu'à quelqu'un, où l'homme et l'univers apportent sa pierre à l'édifice de chacun. Il y a des instants où la solidarité se cache dans le regard mendiant, où le riche tend sa main au pauvre sans condition, où la peine de toute une foule n'appartient plus qu'à quelqu'un, où l'homme et l'univers apportent sa pierre à l'édifice de chacun. Instant solidaire, instant solidaire, instant solidaire, instant solidaire, instant solidaire et non instant solitaire. Ce n'est pas la maladie qui tue, mais le manque de solidarité. Je l'ai vu sur la peau du VIH qui ne demandait qu'à être entouré. Nous, piètres égoïstes, avons choisi simplement le rejeter, sans penser que nul être ne choisit ici-bas de malades tombés. Ce n'est pas la famine qui tue, mais l'absence de la vertu qu'est être solidaire. Chaque fois que nous jetons à manger, plusieurs vies ont fait taire. Puisqu'il y a plus de plaisir à donner qu'à recevoir, frère, à quoi sert de s'accaparer tout l'or du monde s'il n'en aura même pas ta mort sous terre? Instant solidaire. Instant solidaire, instant solidaire. Instant solidaire, c'est prendre sa main pour relever tout un corps. C'est comprendre que l'âme et la chair font l'homme et sont en accord. Que la vie de chaque cellule est liée à l'autre pour donner naissance à la concorde. Qu'un seul doigt ne peut nettoyer tout un visage et que l'entraide n'est pas qu'un simple décor. Seul l'instant solidaire fera survivre le monde quand personne ne sera vu telle une vermine immonde. Solidarité, c'est vivre pour et à travers les autres, vivre à l'image de la nature et de l'amour universel, en être l'apôtre. Instant solidaire, instant solidaire, instant solidaire. Instant solidaire te supplie de compatir à la douleur de la veuve, d'aimer l'orphelin dans ces moments de dure et terrible épreuve, d'aimer la progéniture de ta rivale pour que, posée
positivement les jours s'émeuvent. Solidarité, c'est comprendre qu'en famille ou au boulot, ce sont les affluents qui font la puissance du fleuve. Instant solidaire, instant solidaire, instant solidaire. Il y a des instants où l'humanité ne forme qu'un, où les appartenances s'effacent sans doute aucun, où les peines de toute une foule n'appartiennent plus qu'à quelqu'un, où l'homme et l'univers apportent la pierre à l'édifice de chacun.